Yıllardır bu yöntemi çocuklarımda deniyorum ve asla öksürükle ilgili hiçbir ilaç vermem çocuklarıma. Ve bunu verdiğim ilk andan çocuğum böyle gece boyunca rahat uyur. Mesela bu tarifi yapmadan önce çocuğumun ciğerleri çıkıyordu. O kadar çok öksürüyordu ki öksürükten ağlıyordu ve yatamıyordu. O kadar söyleyeyim. Zeytinyağı, pekmez, zencefil. Zeytinyağı, pekmezi ılıttım. Bakın çocuğuma bakın. O kadar çok kötüydü ki gece, Rabbim güzelin başına vermesin. Ilıttıktan sonra zencefilin üstüne ekledim. Bir şırıngayla doldurup çocuğuma verdim. Ben bunu küçük kızımda da kullanıyorum. Kendisi 1 yaşında. Ya 1 yaşından küçük çocuklara verilebilir. Yetişkinler kullanabilir. Ya mesela ben Muhammed'e böyle 2 yemek kaşığı kadar veriyorum. Ama yetişkinler daha fazla kullanabilir. Yani ama anında kesiyor bakın. Şırınga 10 milimlik şırıngayı peçete var yanımda. 7 yaşın 6 yaşındaki çocuğuma veriyorum. Mesela Miray'a da 1 yaşında, ona da 5 milimlik şırıngayı veriyorum böyle. Böyle yapıyorum yani. Çünkü kaşıkla verdiğimde dökülüyor ama şırınga iyi oluyor yani. Bakın çocuğum gerçekten rahat. Eşim bana şunu dedi. Ya helal olsun sana dedi. Vallahi bakın abartmıyorum. Yani nasıl durdu? Yani sen bir dahisin falan dedi bana yani. O kadar etkili bir şey bu. Zeytinyağınız ve pekmeziniz organik olsun ve sonuç böyle olur.